Namakal nanin prutas kasubagong aga si Lola Hermelina kan barangay Matanag. Sakto sanaan sa iyang budget. Apwera kaini, agrangay niya man ang mahal na barakalon. Kaya ngunya na taon, tulong klase sa nanin bilog na prutas ayon sa iyang babakalon. Tama, masupog. Insan, mansanas. Masabit ng mga malon, malang bakal nila kaya. Si Tatay Darwin, apwera sa pagta-tricycle, pig-aprobitsaran man muna ang tsansa na makapagpabakal nin prutas. Maski pa paano da kaya makakadugang inisa sa iyang delhensya. Sigun kay Tatay Darwin, mahal man ang pabakal niya kan sa iyang mga panindang prutas. Mahal man da kaya ang bakal niya kainisa sa iyang supplier. Sa niya medyo okay man para medyo mali mo man maloy ang para bakal. Okay man kaso lang medyo mahal lang talaga ngunya sa mga sa prutas. Lalo na suit red apple, buda green apple, sobra 4,000 ang sarong box. Kaya mapalangkaw man kami kang pabakal ni. Ang paratindang si Chanlin, nagpatong naman sa presyo kan sa iyang mga panindang prutas. Nagngalas po sila sabi last year, ini po dati nga natin, ngunya 25 na po siya. Opo. Masakit po pero makigsabay na lang sa inyo. Sa merkado publiko kan Legazpi City, ang dating 240 pesos kada kilo kan grapes, 300 pesos na ngunyan ang kada kilo. Ang dating 180 kada kilo kan mangga, ngunyan 200 pesos na. Ang kiyat-kiyat na dating 80 sundo 100 pesos ang kada bag, ngunyan 120 na. Mantang ang dating presyo man kan batag na 70 pesos kada kilo, ngunyan nagkakawat na sa 80 sundo 100 pesos ang kada kilo. Ang dating 80 pesos man na kilo kan arangita, ngunyan 100 pesos na. Ang imported na green as in red apple, mababakal na ngunyan sa 50 pesos kada pidaso kumpara sa dating presyo na 40 pesos. Siring man kaini ang presyo kan kiwi na mababakal dati ng 30 pesos kada pidaso. Ngunyan, nasa 30 sundo 40 pesos na kada pidaso. Ang ordinaryong apple na dating mababakal 10 pesos kada pidaso, ngunyan nasa 15 sundo 35 pesos na alaga depende sa kadakulaan. Mantang ang pera sa dating 10 pesos kada pidaso, ngunyan 20 pesos na. Sa ibong kan pag-aumento sa presyo, manunutora naman ang pagdagsa kan parabakal sa sentro kan Legazpi. Piglalaoman naman kan mga paratindanin prutas na padagos pang madagsa ang parabakal sa aga. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.